Aphan abangke puthot council pen chingki chethan chingkop cheparai-ikpo. Lapen ajahak abangke survey abang dak klem tang-et-e lang pusi pu. Lasi survey keklem tang-et-e lang pulote pini pi apotsi la-an kanglen arlo. Pini akehai, CEM akehai ta pini alangli konatlo kedo ke. Pini, pupo EM akehai, pini Madhuram Lekthe akehai ta pini alangli abangke nithom aphi abangke alangli abang hala dak kardom vek amondir abang dak abangke tharle nanglelang pusi kekhangdun. Ta lapu ke kopine Rongker ilitum Karbi atum adovan tangho, kopine masjid tangho, kopine church tangho, kopine anamghor tangho, lahai abangke ekuvet pensi alangtum patong phlim tame mondir katharle ahut abang halaso si alangli arjap ponthip. Lasi alangli nithom niphli nangji laso aphi tharle pu pu kaningje abang pini alangli dak kangsamri konatlo. Lasi amutpi abangke lake dak ke neli nivet le kaningje chok kali, neli ason athaksi pini asuri armung havar 26 ara jongsi aseng tongvet ningjelo pulo tangte kechokchedet keplengplede alam ta ave, kechunchede alam ta ave. Pini dak border alam kinoi, longle nangkepet alam kinoi, aron ri pen kedo alam kinoi, pini pirthe sonsuri alam kinoi ta jongsi aseng tong isivetlo pulo tangte itum abangke kachipu kachejongre alam ta ave. The amutpi abangke laso kachesong ke longle kachesong apotsi ladak abangke amutpi abangke la kadokave along ta arpu kedo lapen kenangsot karjap nangpo atum saise lo ke hala kadokave chechini-etlo si halaso atengsi patir pi ponthip nangpo, patir pi ponlo pulote keplengplede alam ta ave lapen kechunchede alam ta ave. Lasi non sorkar atum ahin pen koso angdengsi keklem hala abangke isi isi klem pon bomlo ta halaso keklem kedam ateng abang ning sam ponpelang. Klem nanglang. Lasi halaso keklem patir pi ma patir pi ma jongsi patir pi pi pule rat atum pen kachesong apangdang rape aphan chesik mek-et pen kedo aphansi pachini thu-iklo. Athe halaso along abangke pini nelitum inutvet chesong vong pen le kechok-ik kali, nelitum arjap vong pen le kechok-ik kali, anuttin ta arjap rape atum la-ansi plengji hala le. Ethe alam kejutsi abang lalo, council asor mate la ajakong atum aphan ketharle non pusi lake puvek pu lapen abatai pai pubomlo. Setame la border kedo arat atum aphan la longle kekhang aphan nangli pen pisi pere kangji. Kali ladak abangke la border kedo arat atum pen konane konane ke lasi methang alongsi kechokche do pulo ke. Anuttin mat kali, te ajahak atum ladak kechokche do abangke aron ave pu theklor ta rat atum abangke longle nangkethilo pubom ta list ta methangsi pibom. Longle nangkethilo pubom ta methangsi longle chejorbom. Longle nangkethilo pubom, longle ta methangsi chepekbom, mane kechokche komatlo. Lasi sorkar atum konane kechokche dokok pusi lapen anpar kechokche abangke rat along ta laso kechokche kethedung do. Apotsi arnisi ta rat amei pi along ta ajahak alam abang rengdeng ponlo, cheparai ponlo. Jongsi longle, jongsi pi aron pi longle lapen pipelo pu theklor chinilo ta pidet pen halaso longle ke lake rat alongle si manpo. Lasi laso abangke dak tebok terar arat atumsi labangke longle ta konatsi lason aron ri pen kepe kipi hala abangke rat atumsi labangke pari sim thip nangpo, rat atumsi chedeng thip nangpo, lapen konane jongsi lapuson longle kejor kanghu kipi kanghu dobom hala ke rat atumsi akangsai tame kabisar tame padopon thukok nangpo. Lasi halaso atengsi rat do-an chekroilo, rat atum chekroi sar, Karbi arat deng sar ateng alamthe lo, sonthotsi pini Langkaijan along ta laso atengsi lam abang cheparai ponlo hala le. Amutpi abangke nelitum ladak kevang pen ke ning duk talo lapen kamanghu talo. Te Karbi Anglong abang la-an kethe, la-an kangjang a-Karbi Anglong abang non abangke nangjutkok kosonsi chetheklong, lakai ta hangbomlo ma lapu. Langkaijan ahin abang nelitum abangke nanghumri o-e lang, te dak Langkaijan arat dak la Rongkep krepho arat atum chingrumlo, laso arat atum mesi jasemet pet dak la longle phelang bang nangkepet, bang nangcherai, bang nangkethi, bang nangkelangrem, lahai aphuthak apot birta nangpisi nelitum dak nangkahumri aphan vanglo. Lasi amutpi ladak abang non langlo, non nelitum ladak konat ma kedo ke la non nelitum aphi abang lake school dolo, ladak abang aphrang abangke ningkan 30, ningkan 20 aphrang ke ladak abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen patir bibon si labangke Sarke-et B Arong LP School ladak. Ta non abangke ladak pen Karbi Anglong ladak nangkeparlo, ladak pen kilometer 10 bak ke ha Karbi Anglong si nanglut choklo ladak abang. Non dak pen kilometer 10 bak ha Karbi Anglong nanglut choklo, la kilometer 10 angbong an abangke ladak abangke keche ke BSO atum si angkangpi abangke bang si longle nangcherai thiplo, bang si nangdo thiplo. Lasi laso abirta kelong si nangkahumri aphan lasi jasemet pet ladak kevang non abangke ning keduk katherak lapen ning kejangje. Pini council kachari atum, pini council anghoi kangni atum, longle phelang keraiji, khei keraiji, ekhei keraiji pu kacheparo kap pen pini council anghoi kangni atum pini ladak abang non anta laso demarcation abang alangtum pa-fix thekthe pen, pathir thekthe pen, bang keche ke BSO angkangpi nangpecherai thip achiri pharo pharo longle bang katiki labang, kopusi laso abang kapaklem longde lapen pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ta anjongsi cheharjak thekthelang pulo tangte, alanglitum netum asonthot Team Karbi Anglong keme ke athir thelo avelo pu laso kachejongmong kachipu bom hala abangke netum karju abang si hala abangke konane ke karju ai asonsi manthurong non abangke. Amutpi abangke non dak pen langnang pulo tovar arvi ar-e abangke ladak Karbi Anglong arat atum ta ladak nanghumri tame non langnang pulo tangte lapu Langkaijan, lapu Hojai district ta lo, pu langnang pulote hala pu la Taradubi ta lo, pu langnang pulote ha Baithalangso ta lo, pu ha angkangpi ilitum a-border area along an abangke nahok ta lapusi chiri kilometer 10, 15, 20, 30 an ke lapusi nanglut-et saiselo. Non jongsi lang nang pulote 10,334 square kilometer laso longle tang non ke ave thudetlo ma pu ateng lo non pu la-an nangkelut ke. Jirikindeng non ke Jirikindeng an nangle tanglo. Non hadak si bang Chomang atum bang ladak bang kilik nangchepate aphan ladak bang campaign nangklem cheng tanglo. Vothatlangso nanglut tanglo. Non pu Langkaijan dak lang ladak ta kilometer 10 sose ke Karbi Anglong along parlo si laso bang adai komatlo. Komatlo kechokche ke lasi, laso abang ke Karbi Anglong Autonomous Council tongsekot pen alanglitum ahin pen laso abang ke paklar serak oi, laso demarcation lapen long ko-an dak aron re pen kedo ketheklong la Karbi Anglong along lasi nangkelut haladak abang ta hem amukha abang ke ladak abang ta tharli serak nangpo. Te nelitum ke ahok tema longle phelang aphan si kachesong pusitame lake la PGR lapen VGR aphan le kachesong vong le ke PGR VGR kachesong vong aphan le kachesong angkangpi Karbi Anglong atok ano longle phelang kesung do-an aphan si kachesong si lasi Karbi Anglong arat atok ano havar 26 arat ta thurpak si chesonglo Karbi Anglong isi atomon nangjaplo si. Non laso apor jasemet ba ladak Langkaijan ahin abang ta nangklem hem katharli abang ta asap nangchengpo ingtonkok. Nangklempo sangkok, nangklempo paplengple, nangklempo pachunche. Lasi halaso abang jasemet pet abang kopi apotsi la-an kapangkre, kopi apotsi la-an kekhanglo. Lasi halaso abang ke alanglitum ahin pen ladak Langkaijan ahin pen name, arat ahin, laso abang ke ning kangsamse si chepaklanglo, nelitum do-an amen ning kangsamse si chepaklanglo. Lasi laso abang ke Karbi Anglong Autonomous Council tongsekot pen ladak abang ke hem tame nangpatong serak nangpo lapen dak demarcation abang dak nangpaklang nangklem serak nangpo. Non abang ke Karbi atum ke non abang ke aphi ke katlo. Non abang ke kat nangkoklo. Kai konatsi kedover ma, konatsi kethak ma, haladak pen cheterek nangkoklo, hadak pen kat nangkoklo. Apotsi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum tame laso abang ke parsik nangpo lapen jasemet pet dak tebok tere arat atum do-an ta Karbi Anglong arat atum do-an ta laso abang cherok tok si kedo nangpo. Lapen anpar tame dak Langkaijan arat pen si kacheparai pen kachesik pon abang ke dak tebok terai ko-ansi lease kipi ma, bondhok paikas ko-ansi kipi ma, lahai kadokave abang ke rat atum ahin pen labang ke non masi labang ke alangtum ingchapponpo lapen laso abang ka-revoke ji aphan ma, ka-cancel ponji aphan lapen ladak abang isi kangsai kedeng ponji abang la rat aphan rat ahin pen labang ke isi kacherok tok abang alangtum kachingki than pado ponji lapen halaso alamrai abang deng ponlo si tame laso pen anpar amutpi abang ke Karbi Anglong. Birta news along theklonglo. CM kehai abang nilo, stay order dokok pulo. Stay order dokok pu alam abang ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen itum la kachesong vek atum ilitum hadak Ebortom along chingvailo, haladak kachingvai ateng abang ke stay order abang ke 339 house abang stay order dokoklo. Baki hini atum abang ke penap penamat alangtum aphan eviction notice pinoi pulo, laso ateng masi eviction notice abang pipedet si alangtum abang lasonsi klemlo. Puvoiphit setame atumi neli news theklonglo, CM kehai kaningje abang, Tuliram Ronghang sir kaningje abang ke je stay order dokok apotsi eviction sedetlo, lapen ke alangtum aphanta affidavit, PIL pa-file lo Guwahati High Court along. Lasi lake eviction sedet ke lake ne kalilo, stay order dokok pulo tangte ke neta eviction sedet lake court along ke patepek un-elo pusi alang kaningje. Puvoiphit setame stay order kedo atum aphan itum ke patong rat noi, eviction noi pulai pu kali. Stay order ke 339 house atum stay order dolo. Baki hini abang ke eviction lap noi. Lapen ke lake PGR lo. Puvoiphit setame Automobile along ta hala ta VGR along le abang hala eviction noi pusi netum ketoi ke. Ki-un an akam klemlo. Alang stay order ave akam abang klemlo pusi kipu. Lahelo. Lapen ke hearing abang ke non abang ke avelang setame la February achiklo si hearing do-i pu abang si High Court advocate pen abang chingki longlo. Lahelo alam abang ke. Lasi CM sir kaningje alam abang ke, labang ke chokchelo pu abang si, labang ke arpu do akam abang alang un an abang chiklem nangpo, stay order kave atum aphan abang eviction lap noi. Alang kaningje ateng abang lake chokchelo. Lahelo neli pachini nangtum abang ke.